Dhunnya nèka tempat tamennan pabhâjheng namen kabhâghusân. Karena Allah. Bhâjheng namen lillahi, pabhâjheng namen kabhâghusân zahir batin. Pabhâjheng. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dhunnya tempat tamennan akhirat. Malè pagghun nyaman bân Ghustè Allah. Sallallahu ala Muhammad. Dhunnya nyaman bân Allah atèna sampè' ka akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah, tempat tamennan akhirat. Dhâddhi namen bânnè polonga mangkèn. Bilâ polonga? Dhâggi' polè. È dhunnya èpolong sakonè'. È akhèrat polong. Tapè sè bisa èpolong mon abâ'na karna lillahi ta'ala. Ta' lillahi ta'ala, ta' bisa. Sè bisa namen Allah kabbhi, sè bisa ngembangaghi, sè bisa mabuwâ. Mangkèn namen. Ngajhi termasuk namen. Asadhekah termasuk saling melengkapi, saling tolong, saling bhânto termasuk namen. Termasuk namen mon bân karna Allah. Allah Muhammad.